Anai kơ kâo lăng anai lŏ. Alo, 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 alo. Đah mơ̆ ta anai. Hmư̆ đah mơ̆ yơh? Phải mơ̆n, kâo hmư̆ mơ̆n. Anai kâo tơña ih anŭn ai ñu ta črăp tlaih čun dŏ ayŏng adơi anŭn anai anŭn dua črăn đôč, ƀu ta pơblang pơ ană plơi pla ta ñu thâo ayŏng. Pơ anai anŭn tơlơi anai ayŏng pap ñe ayŏng bơni Ơi Adai lĕ bơni ih anŭn, kơdrĕč ta duah ta nao anŭn lĕ ruă ruê kâo kiăng tơña ih yua dah anai. Ană ƀôn sang ta anai lĕ mrô sa kâo kiăng tơña ih. Pơ ană ƀôn sang Jring, Jrai, Đê, Bahnar. Ñu dŏ hĭ ung Yuan, ƀôdah dŏ hĭ mô̆ Yuan. Pơ lŏn ta rơngai tơlơi răm ak anai hiư̆m pă ta ih pơmĭn. Ƀing ñu anŭn. Ñu dŏ djru bruă ƀôn sang Đêga ta mơ̆ hă, ƀôdah hiư̆m pă, ƀôdah ñu kiăng tui kơ Yuan. Tơlơi dŏ kơ bơnai, ta krah anŏ tơlơi khăp, rơngai kơ ñu pô. Tơdah anŭn gih kơdih kơ ƀing, tơdah čă tui anŭn đảng cộng sản lĕ, ñu ƀu dưi mă bruă ôh mơ̆ng kơnuk kơna. Ñu dưi mă bruă mơ̆ng công ty, tui anai tui adih đôč, hrup anŭn. Ñu dưi dŏ, tơdah ñu khăp dŏ kơ Yuan ñu đĕ tui hloi kơ ñu. Tơdah ñu khăp, tơdah ñu kơ ñu khăp dŏ mơ̆ng ñu lĕ, ñu krah, ñu khŏm Yuan anŭn khŏm dŏ mơ̆ng sang anŏ ñu pơ anai, tơ hmâo anŭn hă. Ok. Tui anŭn jing, anŭn tơdah ră mơ̆ tơlơi rơngai, ta hmâo tơlơi rơngai sa rơdơi. Tơlơi mă bruă, tơlơi dŏ ung mô̆, ta ƀu hmâo blơ̆ng mơngăt ôh. Anŭn hă. Truh ană čô ñu, ană tơčĕ ñu. Đăm năng, yua dah ñu jing ană Jrai ƀai, ta yơh, yua dah ta yap anŭn hă. Jing ñu dưi dŏ, kơ dưi mă bruă kơnuk kơna. Anŭn hă. Jing ñu pô anŭn lĕ ka dưi ôh, tơ hmâo tui anŭn. Ok, ok, ok. Sĭt nik tơlơi anai, bơni ih lu ayŏng tơm ih hiăp anai lĕ ană plơi pla ta ñu thâo yơh. Mơ̆ng ñu dŏ đah kơi dŏ mô̆ Yuan anai. Dah ñu khăp kơ mô̆ ñu kiăng tơ Yuan, dŏ hăng Yuan tơ mơ̆ samơ̆ dah ñu dŏ hăng ta, ta yap mơnuih ñu ta mơ̆n. Samơ̆ lĕ ñu kiăng bruă kơnuk kơna anŭn ta ñu ƀu dưi ôh. Ƀu dưi ôh. Yua tui anŭn. Leh dơ̆ng đah bơnai dơ̆ng. Dŏ ung Yuan. Leh ñu kiăng dŏ hăng ta. Leh ñu dŏ ta mơ̆ samơ̆ ñu ta yap ñu lĕ jing ană ƀiă ta mơ̆n, plơi pla ta mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu dưi djă bruă kơnuk kơna yơh. Djơ̆ yơh. Tal sa anai djơ̆ leh, ih tlaih čun ană ƀôn sang ta ñu thâo leh, mrô sa anŭn. Pơ dua dơ̆ng lĕ, ră anai ană ƀôn sang ta lĕ, pơ ta đom mơnuih Yuan ta 1 tỉ, đah 2 tỉ, đom mơnuih Yuan. Pơ gih kơdih anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn ta ƀu tloh tla Yuan hiư̆m pă lĕ, kơdih anŭn. Anŭn ñu lĕ anŭn. Dah Yuan glĕ ta tŭ tla mơ̆ ñu. Dah Yuan ta lŏn ta rơngai tơlơi mơak ta tŭ tla mơ̆ noh ta đom Yuan anŭn. Anŭn, Yuan hă tơdah ta ba hăng tơlơi, ta hmâo tơlơi kơtang mơ̆n ƀôh. Tơlơi ta hrĕ đom kơ ñu. Hrĕ đom cá nhân ta đôč tơ hmâo tui anŭn ƀôh. Hrĕ đom cá nhân ta, tơdah hăng ta hrĕ kơ Yuan dih 2 tỉ ta, tơ hmâo anŭn. Yua kơ ta thâo leh. Yuan čang pơrăm pơrai ta mơ̆ng đưm hlâo dih truh ră anai. Ta rơtâo dih ƀôh, kơ đĕ, mơ̆ng dŏ anai dih truh kơ prŏng anai kơ ƀuh leh tơlơi hlĕnh pơdăr ñu. Kơ mơ̆ng leh prăk ñu ƀôh, kơ mơ̆ng leh sa kơ čan leh ƀôh, 1 triệu ƀôh. Ta nao jah hua ƀôh, ta ngă pơ̆k hua mă pla, ƀơi blang đa yua ƀơi leng, tơ hmâo anŭn. Ta mơ̆ng anai 1 triệu đôč, anŭn kơnh truh 1 thŭn dih kơnh 2 triệu. Ih năng ôh. Kơnh ih thu hoạch anŭn ƀơi leng kơ krah ƀơi blang ih anŭn lĕ 2 triệu đôč ƀôh. Kơnh ih pla jih ñu găn tơ kơnh ih mă dơ̆ng ƀôh. Anŭn ih dŏ hrĕ nanao ñu yơh. Dŏ čem hơnơ̆ng ñu mơtam yơh. Anŭn hă. Ih čem ñu anŭn ñu hơdip leh ñu ƀu kŏn mă bruă hăng ta. Ƀôh anŭn tơ hmâo tui anŭn hă. Tui anŭn ñu ngă ta rĭm yơh, anŏ Yuan kơ ñu hiư̆m ƀôh. Anŭn ñu ƀu djơ̆ anŏ kơnuk kơna ôh, yap ñu rơgơi mơ̆ng kơnuk kơna mơ̆n, tơ hmâo anŭn hă. Abih bang anŏ ta pơgrô, ta sĭ lơ gŭ ƀơi blang ta thâo, sĭ lơ mơnơ̆ng mơnuă ta, sĭ pơ kơ ñu dih. Ñu ĕp yă ta tăng tĭt, tơ hmâo tui anŭn ƀôh. Anŭn hă. Čuă kơ ñu dih phara yơh, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn jing ta kơ ră hăng tơlơi lĕ, ta dưi tŏ laĭ. Anŭn hă. Yua kơ ñu hlĕnh ta tui anŭn ƀôh, hiư̆m ta thâo anăm kla kơ ñu. Djơ̆ yơh. Mơ̆ng ñu 1 tỉ, anai kơnh thŭn dơi kơnh 1 tỉ dơ̆ng mơ̆n kah anŭn, laih jĕ 1 tỉ ƀôh. 2 tỉ leh anŭn hiư̆m kơ anăm kla. Kơ kla 1 tỉ kơnh 2 tỉ, kla 1 tỉ 2 tỉ. Ƀôh, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn ƀu anăm kla ôh, čem nanao kơ ñu đôč. Anŭn ƀu ñu tơlơi hơdip ta čem tơlah. Abih bang Yuan ta pơ čar Việt Nam ta tui anŭn. Hơdip mơ̆ng ta čem đôč, ƀu hmâo hơdip ñu čang bruă ƀơ̆ng huă ôh. Brơi ta thâo krăn tui anŭn yơh, ta khŏm tŏ laĭ abih bang ta thâo, ta thâo sang, thâo hluh anŭn, ta thâo hmâo tui anŭn. Anăm huĭ, anăm ƀlŏng mơngăt ôh, ană prăk kăk anŭn. Anŭn. Tui anŭn yơh, anŭn bơni ih lu, yơh, ih ƀu pơtlaih čun brơi tui anŭn, jing đah hĭ ană ƀôn plơi pla ta thâo. Tui kâo pơtă ƀơi ñu, tui ih lĕ anŭn mơ̆n. Yua dah ta ñu ƀu djơ̆ ta čan prăk ñu dŏ pơ Hà Nội dih ôh anai yơh. Ta čan ta mă prăk ñu lĕ, ñu mă pơyâo kơyâo ta ñu sĭ. Lŏn ta ñu sĭ, čuah ta ñu sĭ. Ta mă prăk anŭn mơ̆n. Ƀu djơ̆ ta nao čan prăk ñu sĭ kơyâo ñu pơ Hà Nội tơ ôh, ta đom nư kơ ñu. Anai ta nao ñu mă, tơlơi Jrai ta lĕ anŭn mă kai krua, čem bah krua mơ̆n ñu ngă ta anai. Yua anŭn ta ayŏng adơi ƀôn sang brơi ta ih thâo klă, amai ruă ruê ta brơi ta ayŏng amai anai lĕ. Anăm huĭ dah ih dŏng 1 tỉ, đe sĕt ih dŏng 20 tỉ, 30 tỉ ta mơ̆n. Ƀu djơ̆ prăk ñu ôh, prăk ană ƀôn sang mơ̆ng Tây Nguyên, ñar Tây Nguyên ta pô. Ih lăng kơyâo ta anai. Mah ta anai, pơsơi ta anai, anai yơh. Đŏng đen ta anai, lŏn Tây Nguyên ta lu pơmă. Ñu mă anŭn ñu sĭ, ñu mă ñu sĭ prăk anai yơh. Ñu brơi ta čan, brơi ta čan, ta čem ñu dơ̆ng mơ̆n. Ta ƀu dưi tloh ta tơ ñu ôh. Ƀu dưi, ñu ƀu anăm klah kla ta ôh. Ră gần, ih năng, ta ƀiă mơnuih, đơ Tây Nguyên ta, ta ƀiă, đĕč hă, ƀă. Ta čem kơ ñu đôč. Ñu mơnuih lô leng, ƀă. Ta čem jih kơ ñu, ƀă. Ñu pơgrŏng năng ta, ta ƀă, pô phŭn, hlơi hmâo pơgrŏng, hlơi hmâo triệu phú, hlơi hmâo tỷ phú, hlơi. Ơ lah. Ƀu hmâo, ƀă. Ta čem, ta mơnuih hin, čem hơnơ̆ng ñu đôč, ƀă. Ơ lah. Ta jing dŏ kơ ană, pơ Hà Nội dih anai leng pơtao đar sa đôč ƀôh anai. Ơ lah. Ñu mă ƀơ̆ng hơget lĕ. Ơ lah, jing. Pơ anai pơ Sài Gòn dih leng, tơnah, blŭt sa đôč ta ƀơ̆ng hơget mơ̆. Pơ ñu Tây Nguyên ta ƀôh. Tơnah hiam ƀôh, ia arăng jai dai, i su jai dai ƀôh. Ơ lah. Kơ jai anai pơ Tây Nguyên ta anai bru anai biă anai gu sơi gu, blang mơi ôh. Blang anŭn jơ̆ng, blang jơ̆ng ƀôh. Anŭn čă, anŭn yơh jing hlŭng kơ Hà Nội kơ ñu dih ƀôh. Hlŭng ta tian kơ ñu ƀôh. Čem rong kơ ñu ƀôh. Tui anŭn hă. Yua tui anŭn yơh ayŏng ta bơni Ơi Adai yua lah lu ană ƀôn sang ta ñu ƀu thâo sang ôh tơlơi anai. Ñu ƀu thâo hluh anŭn ñu rŭng. Ñu lĕ arăng ngă sat kơ kâo anai hiam biă kơ đuaĭ wĕ ñu lĕ. Đa lăng kâo ƀu dưi đuaĭ anai kâo đom anai kâo kơ tla hnưh Yuan djăp pah. Dah djai tŭ tip kâo tla hnưh Yuan kơ đom hnưh Yuan ta khŏm djai hăng Yuan yơh ñu lĕ. Ñu ƀu thâo ôh Yuan mă prăk ñu pô, kơyâo ñu pô, pơyâo ñu pô mơ̆ čem pơdjai ñu pô mơ̆n. Ană ƀôn sang. Ta jing, djơ̆ ih ră anŭn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ ană ƀôn sang ta lu tơlơi kơƀah ayŏng ah, wơ̆t dŏ pơ Mi dih, anai anŭn dŏ pơ Mi ta kơ ƀuh anăm brâo, tăm brơi, tăm dih anai djai mơ̆ gah Salot dih. Hmư̆ lĕ brâo klĕ, mơ̆ng klĕ ngui pơ Việt Nam. Klĕ ngui Việt Nam anai klĕ pơ Mi dih djai. Kâo lĕ pơ ta thâo lĕ ta hăng Mi kẻ thù kơ, ta hăng Việt Minh kơ ta kiăng klĕ. Klĕ mơ̆n ayŏng adơi ta pơ Mi dih klĕ ngui lĕ Yuan ngă jrao hĕ djai hă anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi kơƀah ană ƀôn sang pap ñe mơ̆ jing. Hlâo đe rơngot kơ lŏn ala. Klĕ pô pơdjai pô. Anŭn hă. Yua anŭn kơ ƀuh tơlơi ayŏng ah. Ta ƀu thâo lĕ lĕ. Anŭn, tơnă, lĕ đe, anŭn kơ ană, tơpă năng, kâo anai, tơpă năng, lu Jrai ƀai ta dŏ pơ čar Mi anai. Ñu ră ană. Kâo anai dŏ đôč đač lah. Mă bruă hơget hmâo lĕ. Kâo ƀu čang mă bruă ôh kơ đĭ čar. Hă? Kâo lăi ngui Việt Nam. Lăi ngui Việt Nam kâo ñu lăi kơ djai yơh. Djai yơh. Ƀă. Lăi anŭn ñu rai pơ anai djai yơh. Lăi rai anai djai yơh. Yua ñu ƀu thâo krăn ôh. Ñu hơget arăng iâu lĕ, FULRO. Anŭn hă? Ñu khŏm djai yơh. Ƀu ñu arăng iâu hơget ñu lĕ, mơnuih mlŭk hăng mơnuih rơgơi lĕ. Ñu mơnuih kơhnâo, mơnuih rơgơi, dưi đĕ yơh čar yang wang. Kua, yơh, čar tač rơngiao. Anŭn ñu khŏm djai yơh, hlơi pô lăi lĕ hmâo mơnuih djai yơh. Yua hơget lĕ ñu ră ñu khĭn. Kâo khĭn. Kâo khĭn, kâo lăi pơ Việt Nam, ƀu hmâo djai ôh, ƀu huĭ ôh. Ñu ƀu hmâo djai, ñu ka djai ră anai ôh, rơlai, ñu djai. Anŭn ñu ƀu čang bruă kơ đĭ čar, tui anŭn yơh. Yơh, yơh. Yua anŭn kâo rơngot mơ̆ ayŏng ah, rơngot kơ met đa, ƀing wa ta, ayŏng ta, đa ñu tơlơi dŏ pơ Mi ta sui thun laih. Thâo tơlơi Mi, thâo tơlơi Prăng. Hiư̆m lŭk kơ anŭn ta lĕ luh Yuan, anai klĕ hĭ, anai ngui pơ lŏn ala čar Việt Nam ta. Kơ rơngiă ƀĕ klĕ mơ̆ hơwăt kơ djơ̆ ih lĕ ih. Anai ka ƀu rơngiă anai klĕ ngă biă lah, djai biă lah. Arăng ƀu lui ta ôh anai, anai, yua điểm nóng lah anai. Hiư̆m lĕ, anai hlăk arăng, blah blung, yua dah anai, blah blung tơlơi dah, ta ƀu ƀuh yua blah blung, tơlơi chiến tranh tâm lý, ƀă ta yua tui anŭn ƀă. Anŭn blah blung lĕ anŭn ƀă. Tơlơi hiư̆m pă ƀu djai lĕ. Ta thâo anŭn lĕ gơ̆p ta djai bru bru mơ̆ng hlâo dih ƀă. Bru anŭn, ta. Ta khăng hơget kŏ, khăng hơget pran jua, ta ƀu čang mă bruă djru tơ ayŏng adơi lĕ, mơ̆ng lĕ gum gŏp lĕ, anŭn hă ƀuh. Ơ lah. Khŏm gum gŏp kơ, anŭn hă ƀuh. Iya. Yua anŭn anai ayŏng ta ƀuh, tơdah ayŏng adơi ñu hmư̆ tơlơi ta ră ruai tơ ayŏng adơi ta anai anŭn či ñu kiăng, ta kiăng ñu thâo răng. Hơnai lĕ Việt Minh, hơnai Cộng sản Việt Nam, hơnai ñu dŏ plơi pla ta dih, ñu ƀu djơ̆ čŭt sum ao, sum công an, ƀôdah sum kơdrưh ôh ñu nao, ñu nao pơtă, ñu brơi dăng ayŏng adơi ta mơ̆n. Mơ̆ tơ ñu tơ ih hăng kâo anai ta bưp anai ayŏng adơi, ngă ayŏng adơi, mơ̆ tơ gih gih ih rơngui pơthai anai kâo pô yơh ngă jrao ih anŭn lah. Ơ lah. Ñu brơi dăng sang anŏ ta pô đôč ayŏng ah. Pơ Việt Nam tơ anŭn ñu yua hơnai. Ñu hmâo brơi ôh công an čŭt sum ao công an ƀôdah Yuan ñu. Dăng Jrai mơ̆ ñu brơi. Ñu laĭ ñu ŏng kâo ŏng čem ƀơi jrao pô anai ŏng brơi ha kơčŏk ia. Kâo brơi ih ŏng 1 tỷ ƀôdah 100 triệu. Ñu tơ hmâo prăk ƀuh kơ ñu pơngă yơh. Ñu pơdjai yơh. Anŭn lah. Tơ anŭn ta rơngot. Anŭn tơdah kơ ră mơi ƀuh, tơdah anai gơñu nao kơ pơ Thái anai, ih tơ hmâo tơ anŭn. Tơ hmâo mơ̆ng plơi ta, ih nao kơ pơ Thái. Anŭn kâo anai hiŏk ƀuh tơlơi anŭn yua dah ană Jrai ta ƀu thâo mă bruă mơ̆. Anai yơh pơ anŭn ƀuh yơh. Hê. Anai, arăng thâo kâo pơdjai ih lah, anai lah ƀuh. Anŭn hă. Ih ba dăp lah kâo wă, ba anai kâo ƀu UN kâo trăn yit pơ anŭn wă yua kơ anai arăng jrao lah anai lah. Ƀuh, thâo kâo ƀuh. Ƀuh, ba anai pơ anŭn, ƀu thĕng ñu, ƀuh, anŭn ih yơh. Hiam yơh mơ̆n, ih mŭt hiam mơ̆ng tơnăn hiam ƀuh, ƀuh. Ơ lah, hlơi anai pơdjai ta dŏng anai. Anŭn kâo. Anŭn hiŏk mơ̆n, anŭn ta đĕ tơnăn hiŏk lah. Thâo kơ ñu ba rai mă lô ta ngă tơ anŭn dŏng, hlŭk anŭn dŏng mơ̆n anŭn lah. Ơ lah. Bơ anai, ta huĭ kơ lĕ anŏ gak anŭn lĕ, anŭn hă, ƀuh. Ta ră thâo ƀŏk adơi ta anai ayŏng ta thâo. Anai kơ ră anai, anai ră kơ ră công an thâo kâo pơdjai ih lah anai, anai brơi kâo ngă gak anai. Anŭn ta hmâo anŭn hă. Anai ih ta ba anai kâo pơ UN wă, yua UN ta ñu ta rai mă ta kâo, ta kâo ta trăn yit pơ anŭn, anŭn hă, ƀuh. Ơ lah. Anŭn hă. Anŭn kơ. Anŭn kơ. Djơ̆ lĕ, dah ñu thâo hluh ñu khĭn tơ anŭn anŭn tui ayŏng ah. Anai ta sa dua anŭn Yuan pran jua ta ñu yua anŭn. Pran jua tham lam anŭn. Ñu ƀuh kơ prăk arăng 100 triệu 4 tỷ ñu hŏk yơh, ñu lĕ, kâo pơdjai ta mơ̆n ñu kơ brơi jrao ha čŏk jrao anai. Arăng ƀu thâo kâo pơdjai anŭn ñu mĭn, samơ̆ Ơi Adai thâo ñu, ñu pơdjai anai yơh. Ƀuh kơ ñu pơdjai ta, ta anŭn yơh ta ră ta kơ ră hrup mơnuih mơnŭng lĕ. Ta kâo pơdjai anŭn, kâo pơdjai anŭn, kăn kâo laĭ pơ sang anŭn ha blan, dua blan anŭn kâo pơdjai yơh. Kâo ñu pơdjai lĕ kâo yơh. Yua ñu giải phóng lĕ, ñu ră anŭn ƀuh. Ơ lah. Ñu. Giải phóng lĕ, ñu dưi lĕ, ñu dưi pơdjai arăng lĕ, anai kâo pơdjai ñu dơ̆ng yơh ta, anŭn hă. Ơ lah. Anŭn. Kăn prăk ta dih mpŏ, ta hmâo ƀơ̆ng lĕ. Dih yơh, anŭn hă. Abih yơh, pơdjai lĕ prăk anai ngă kâo hơget ta grơi pơ ñu, pơpŏk lĕ nao, ƀuh. Ơ lah. Anŭn kơ. Djơ̆ lĕ. Anŭn, mơ̆ng anai bơni ih lu ayŏng ta ră ruai tơ ayŏng adơi ta ană ƀôn sang ta ñu thâo klă lĕ anai. Ta anai tơlơi ră ruai anai. Čang rơmang, čang rơmang ñu thâo lu. Anai, kơ gih, yơh, dơ̆ng yơh.